Mau foto family. Okey, kejap. Ni. Papa, kenapa Mama takut ya? Tuh, adik juga, oke. Yeay. Oke. Adik, takut dek? Enggak. Yeay, oke om. Tuh, ini burung apa namanya teman-teman? Burung unta. Helikopter. Kan manusia mentang nak jadi kuliah. Awak kan jadi kuliah kecabut. Ia kau bird school. Bird school. Ya bang, baik aja kuliah cicim hanya ke perhaban tu kena aja berah. Dah pejak sekolah buat tempat god ya aja kuliah cicim yang kena awak kan dah pejak. Cicim mentang nak ajak kuliah. Wakkah tak pergi kuliah nak udah. Takun yang tu kira tadi. Apa? Okey. Kita mau lihat atraksi cicim ya teman-teman. Baru go ajak kuliah. Kita rupu je ide. Ya mihana sesuai dengan kurikulum habis. Okey, best friend forever. Cukup sekian. Kalian ikuti terus enggak asikan gue ya best friend. Hi. Yeah, let's have a little chat here. Pogo, how are you today? Pogo, we have a lot of new friends. Do you want to say hello to them? Hello. Hello. So friendly, right? You say hello to all of you. Bisa ngomong koko bang. Enggak rugi dibawa sekolah ya. Can you say hi? Hi. Hi. Okay. Cutbul. Very sweet. Pogo, say hi. Ada yang kuliah nampung. Very good. Okay, now Pogo. How about you say something to kids and children? Can you give them a happy hello? So happy, right? Happy hello from Pogo. Very good. Okay. Now, Pogo, I have one question for you. How do you feel today? Do you feel good or not? Yeay. Fruit and meat, okay? Such as papaya, banana, grapes, okay? And meat like rat, squirrel, okay? Small rodents, right? And beef Yes. also. Okay, Yes. let us see how. Right now, red day. So ready, Zoe? Red day. Yeay. Wow. Ada pedangannya. Good job, Zoe. Thank you so much. Okay. Yeay. Suka bang. Okay, louder. Yeay. Nya, cicim jai kuliah. Yeay. Tepuk tangannya sayang. Tepuk tangannya. Spell a word, okay? Popeye. The bird, name of the bird. Bird. Okay, we are going to show you 3 pictures of birds with their name. So Popeye, audience, you need to vote which picture that you like most. Okay, you're going for that. Okay, let's start with Marco first. Anybody would like to pick Marco? Raise your hand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, and then
You have dog? Anyone? No one. Zero. Okay, no problem. And one more. Eagle. Okay, you like eagle as more? Okay, let's go with eagle. Okay. So right now, Popeye will spell eagle. Okay. Yeah, bird of prey. Eagle. So in Camel Park, we also have eagle for many kinds. In zoo too. Popeye, ready, Popeye? Kita akan lihat dia milihnya seperti apa teman-teman ya. Nih. Okay, ready. Concentrate. Okay. Now let's start. Okay, come on, Popeye. Wow, very fast. Okay, let's go letter E. Good job. Okay, next one. A. Alright, well done. And then E. E again, Alright, well done. So far so good, Popeye. Ya, Hana Rugo, petikulan, Popeye. Okay. Now, last one. Almost done. Where is it? L. Yeay! Yeah, thank you so much. Everybody had to Popeye! Popeye, Popeye! Okay. Okay, very good, thank you. And another team from here onto my left side, you guys will be cheering for Tommy, okay? Yeah, Tommy. Now, as loud as you can. Tommy, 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 3 times. Ready? 1, 2, 3. Alright, very good. Ya, harus kasih support dulu, yeay! Wow. Kita akan lihat atraksi apa lagi yang dilakukan oleh Popeye. So team Popeye blue side, team Tommy yellow side. Remember your words. Okay. So Popeye and Tommy ready? You cheerleaders ready? Yes. Now let's start on your mark. Get set and go. Go! Wow! Popeye, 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 yeay! Kita akan melihat tingkat kepintaran burung ya teman-teman ya. Tommy, ready? Yeay! One more time, guys. Okay, one more time. Okay, this time Mr. Alif will speed the ball a little bit faster. Okay. Allah, Akbar adik tengut. Dah berani? Tuh. Alif, berani Alif? Abang, mana ada takut? Adik. Abang, coba lihat sini, Dek. Ih, kenapa takut kali? Tuh. Abang. Adik. Takut. Gak usah takut. Lawan Ichi Sweet News Network dibanding lawanan penuh kebudayaan di Pagoda 9 Tuh, ya ampun, gendut kali. dan lihat patung Buddha setinggi 15 meter. Oke, satu dah. Kita main yang di sini aja ya teman-teman. Karena kalau misalkan yang di luar, yang outdoor itu udah tutup, terus permainannya lebih ke orang dewasa tuh. Kayak gini contohnya tuh. Kan? Jadi bukan untuk anak-anak sepertinya nih. Nih. Jadi yang untuk anak-anaknya memang di dalam sini. Tuh.
naik ini, woi. Cuma nggak dikasih naik sama Darling. Tuh. Kayaknya ngilangin beban bisa nih. Pengen kali lah aku naik ini. Nggak dikasih naik sama Darling. Seru kayak. Apa naik aja aku? Ini juga seru kayaknya teman-teman. Tuh. Pengen naik aku kayak gini. Nanti kita naik naga ya. Aw. Ini yang buat-buat nih. Siap mana adik? Adik yang mana? Dapat monyet. Bang, makasih bang. Ya, akan dibantu kamu. Ngon ron ho. Ngon. Ngon ron. Makasih bang. Dinner kita malam ini, ya, tuh di food court seperti ini teman-teman. Tuh. Jadi Minum air putih. menguji adrenalin. Adik, sikit aja minumnya, jangan sap. Nah, kan? Tadi ada lagi pizza punya asap. Apa aja. Makan nasi adik dulu. Assalamualaikum. Nah, ini apartemen kedua kita. Selalu ada benda ini ya, woy. Nih. Ini apartemen di Platinum. Tapi lebih luas ini ya, teman-teman. Tuh. Ada ruang kantornya juga. Nih. Tuh. Ya, ini dia. Tuh kamar mandinya. Ya teman-teman ya, nih. Tuh, ya ini di sini kebetulan lagi hujan. Terus kalian lihat kabut. Nah, kayak gini. Cuman kekurangan di sini tuh nggak ada yang kayak kemarin itu kan dapat 2 kamar. Kalau ini cuma 1 kamar gitu. Nih, kayak gini. Malam udah mati nih. Malam udah mati. Hotel W ini keren kali loh teman-teman. Nih, yang W ini keren kali hotelnya. Kasih jangan. Good morning sunshine. Nih, selamat pagi. Di sini cuacanya kadang-kadang mendung, kadang-kadang hujan. Nih view dari kamar kita. Morningnya seperti ini. Tuh jembatan ini tuh keren kali loh teman-teman. Kalau misalkan kita pergi malam. Nih keren. Tuh. Tuh kan. Nih. Ya ampun. Keren-keren kali anak-anak solehnya. Adik kayak mana adik kacamatanya? Adik kacamata Oakley. Abang kacamata apa bang? Ini bakal banyak promo teman-teman karena ini hari New Year-nya Chinese ya. Nih, kongsi pacai. Jadi kalian siap-siap ya.
Kita makan dulu ya, boy. Ini dia kacau terus. Bukan lewatnya kue kasyu. Kan hai. Nyo kan kue apa nyo kan? Kue lapis bak kamu. Tuh. Kok berapa hai bororom? Bororom. Pelan-pelan, dah habis satu. Ya ampun, dah habis satu. Oh ya. Makan lagi sayang ya, makan lagi sayang ya. Enak nih. Ya. Kesukaan adik ya? Kue lapis ya? Suka adik? Nih, kue favorit adik. Memang cocok adik kesini ya. Ada kuenya, ada tehnya. Kita kasih makan dulu anak-anaknya. Ini jus rosella, bunga rosella enak kali teman-teman. Mana? Nasi apa tuh, Dek? Nasi pink. Nasi wawak ya? Adek tetap cari nasi pink, nasi wak kampung. Hari ini wak kampung buka ya, woy. Bismillahirrahmanirrahim. Darling juga, adik juga. Tuh, adik makan sendiri nasi pink. Jadi sebelum jalan-jalan kita makan dulu. Panas, Bang? Ya, akuarium KLCC. Kita mau bawa anak-anak. Aku juga pertama kemari teman-teman. Maklum dulu belum punya bocil. Jadi sekarang udah punya anak-anak. Jadi kita lebih ke wahana anak-anak ya woy. Nih. Tuh. Untuk harga tiketnya teman-teman Rp280 ya. Nanti kalian kalikan aja berapa, oke? Diawali dari ikan-ikan. Ini ikan apa nih? Piranha. Oh, piranha tang. Iya, dia bisa makan manusia nih bang, ikan nih. Ikan piranha nih tuh.